Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible Reading, notun din laga swagat ase. Aji din 494. Aji laga pavitra kitab puru buli tu Ginti khan, chapters 22 and 23. Ginti khan chapter 22. Moab laga raja Balaam ke matibo dise. Aru Israel laga bacha khan age jaise, aru Moab laga bahar nathakia jaga te triple ghor lagaise, Jordan laga itu phine Jericho kinar te. Aru Zippor laga chokra Balak sob saise je Israel Amorite jati khan ke kurise. Aru Moab itu manu khan ke bishi bhoi lagise, kile koile tai khan bishi asile. Aru Moab diktar paise Israel laga bacha khan nimite. Aru Moab Midia jati khan laga bura khan ke koise, "Itya itu manu khan ami khan ke gol kuri kena ji ase, itu khan sob khai lobo, jinika guru kheti laga ghas khai loe." Aru utu homoi te Moab jati khan laga raja Zippor laga chokra Balak asile. Itu nimite tai Pethor te Beor laga chokra Balaam osor te khobor janai dia manu khan pathaise, ji jaga tai laga manu khan laga bacha khan jaga te nodi kinar te ase, tai ke matibole koise, "Sabi, tate ekta manu khan Egypt pura ulai ahise. Sabi, tai khan prithibi laga mukh bon kuri ase, aru tai khan ami opor te thaki ase. Itu nimite itya ahibi, ami prarthana kuri ase apuni ke, ami nimite itu manu khan ke gali kuribi. Kile koile tai khan ami nimite bishi takot thakia ase. Hobo pare ami jitibo, titya ami khan tai khan ke maribo, aro titya ami tai khan ke itu jaga pura khitai dibo. Kile koile ami jani ase, jun ke apuni asis kure, tai asis pai, aro tai jun ke apuni gali kure, gali pai." Aro Moab laga bura khan aro Midia jati khan laga bura khan nijor hath te jadu laga puisa khan loi kene jaise, aro tai khan Balaam osor te ahise, aro tai ke Balak laga kotha khan koise. Aro tai tai khan ke koise, "Aji rati yate thakibi, aro ami apuni khan osor te aro bi kotha anibo, jinika utu malik ami ke kobo." Aro Moab laga neta khan Balaam logote thakise. Aro Ishwar Balaam osor te ahise aro koise, "Apuni logote etu khan ki manu khan ase?" Aro Balaam Ishwar ke koise, "Zippor laga chokra Balak, Moab laga raja, ami osor te pathaise, koise, 'Sabi, tate Egypt pura ekta manu khan ulai ahise, je etu prithibi laga mukh bon kurise. Itya ahibi, ami nimite tai khan ke gali kuribi. Hobo pare, ami tai khan opor te jitibo aro tai khan ke khitai dibo.'" Aro Ishwar Balaam ke koise, "Apuni tai khan logote najabi, apuni utu manu khan ke gali nakuribi. Kile koile tai khan asis pai kene ase." Aro Balaam pichor te uthise aro Balak laga neta khan ke koise, "Apuni khan nijor jaga te jabi, kile koile utu malik ami ke apuni khan logote jabole nacharia hoise." Aro Moab laga utu neta khan uthise, aro tai khan Balak osor te jaise, aro koise, "Balaam ami khan logote ahibole manya nai." Aro Balak itya bi aro bi neta khan pathaise, bishi, aro tai khan pura bishi sonman thakia. Aro tai khan Balaam osor te ahise, aro tai ke koise, "Zippor laga chokra Balak eneka koise, 'Eku bi nohoi, ami prarthana kuri ase apuni ke, ami osor te ahibole narukhibi. Kile koile ami apuni ke bishi dangor sonman pabo dibo, aro ami eneka kuribo, jinika apuni kobo. Etu nimite ahibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Ami nimite etu manu khan ke gali kuribi.'" Aro Balaam jawab dise, aro Balak laga utu nokor khan ke koise, "Balak nijor ghor bhorta chandi aro sona dise koile bi, ami nijor Ishwar utu malik laga kotha par kuri kene jabo napare. Bishi nohoile kumti kuribole. Etu nimite etia ami prarthana kuri ase apni khan ke. Apni khan bi aji rati yate rukhibi, titia ami janibo utu Malik ami ke bishi ki kobo. Aru rati te Ishwar Balaam osor te ahise aru tai ke koise, "Etu manu khan apuni ke mati bole ahise koile, uthibi aru tai khan logote jabi. Hoile bi etia bi utu kotha ji ami apuni ke kobo, apuni utu kuribi." Aru Balaam bichor te uthise aru nijor gadha tiyari kurise. Aru Moab laga utu neta khan logote jaise. Balaam aru tai laga gadha. Aru Ishwar khung hoise, kele koile tai jaise. Aru utu Malik laga dut tai ke bia kuribole rasta te khara hoise. Etia tai nijor gadha opor te jai asile, aru tai laga duita nokor tai logote asile. Aru utu gadha utu Malik laga dut ke rasta te khara thakia dikhise, aru tai laga hath te nijor dao ulai kene asile. Aru utu gadha rasta kinar phane ghurise, aru kheti te jaise, aru Balaam utu gadha ke marise, etu ke rasta te ani bole. Hoile bi utu Malik laga dut angur bagan khan laga rasta te khara hoise. Etu phane ekta pathor laga bera thaki kene, aru utu phane ekta pathor laga bera. Aru jetia utu gadha utu Malik laga dut ke dikhise, tai nije ke pathor laga bera phane dhakaise, aru Balaam laga theng ke pathor laga bera te chipaise, aru tai tai ke aru bi marise. Aru utu Malik laga dut age jaise, aru ekta chutu rasta te khara hoise. Ji jaga pura tai na bhat phine nahoile baya phine pura jabole eku bi rasta nai. Aru jetia utu gadha utu Malik laga dut ke dikhise, tai Balaam niche girise, aru Balaam khung hoise, aru tai ekta khuri pura utu gadha ke marise. Aru utu Malik utu gadha laga muk khuli dise, aru tai Balaam ke koise, "Ami apuni ke ki kurise? Titia apuni ami ke itu din bar marise." Aru Balaam utu gadha ke koise, "Kile koile apuni ami ke chukaise? Ami hath te ekta dao thakile bhal asile. Kile koile etia ami apuni ke morai dibole asile." Aru utu gadha Balaam ke koise, "Ami apuni laga gadha nohoi, jun opor te apuni biraise, jetia pura ami apuni laga hoise aji tok. Ami ketia bi apuni ke enika kurise?" Aru tai koise, "Nai." Tetia utu Malik Balaam laga suku khan khuli dise, aru tai saise utu Malik laga dut rasta te khara ase, aru tai laga dao nijor hath te ulai kene, aru tai nijor matha niche kurise, aru nijor muk te sitha girise. Aru utu Malik laga dut tai ke koise, "Ki nimite apuni nijor gadha ke itu din bar marise? Sabi, ami apuni ke rokhabo nimite ulai kene jaise, kile koile apuni laga rasta ami age bia ase. Aru itu gadha ami ke dikhise, aru itu din bar ami pura ghurise. Tai ami pura ghuria nai koile, ji hoile bi etia ami apuni ke morai dibole asile, aru tai ke jinda rakhibo asile." Aru Balaam utu Malik laga dut ke koise, "Ami pap kurise, kile koile ami jania nai apuni ami ke bia pai kene rasta te rukhi kene asile. Itu nimite etia apuni khushi hua nai koile, ami nije aru bi wapas jabo." Aru utu Malik laga dut Balaam ke koise, "Itu manu khan logote jabi, hoile bi khali utu kotha ji ami apuni ke kobo, apuni utu kobi." Enika pura Balaam Balak laga utu neta khan logote jaise. Balak Balaam ke khushi pai kene anise. Aru jetia Balak hunise Balaam ahise, tai tai ke log kuribole Moab laga ekta town te jaise, ji Arnon laga dish kinar te ase, ji ekdum samundar kinar te ase. Aru Balak Balaam ke koise, "Ami apuni ke mon pura matibo nimite pathaise nohoi. Ki nimite apuni ami osor te ahia nai? Ami apuni ke sonman laga jaga te rakhibo naparibo." Aru Balaam Balak ke koise, "Lo, ami apuni osor te ahise. Itya ami kiba kobole takat ase? Utu kotha ji Ishwar ami muk te rakhibo, utu ami kobo." Aru Balaam Balak logote jaise, aru taikhan Kirjat Huzot te ahise. Aru Balak dise guru khan aru bera khan, aru Balaam osor te pathaise, aru utu neta khan osor te jun khan tai logote ase. Balaam laga poila prophecy. Aru dusra din te enika hoise, Balak Balaam ke loise aru tai ke bhal laga ucha jaga te anise. Tetya tai tate pura utu manu khan laga ekdum piche bhag ke sabo paribo. Ginti khan chapter 23. Aru Balaam Balak ke koise, "Yate ami nimite satta puja jaga khan banabi, aru ami nimite yate satta guru aru satta mota chaguli tiyari kuribi." Aru Balak kurise, jinika Balaam koise. Aru Balak aru Balaam sob puja jaga opor te ekta mota guru aru ekta mota chaguli dise. Aru Balaam Balak ke koise, "Chulai kene dia kinar te khara hobi aru ami jabo. Hobo pare utu malik ami ke log kuribole ahibo. Aru tai ji ami ke dikhabo, ami apuni ke kobo, aru tai ekta ucha jaga te jaise." Aru Ishwar Balaam ke log kurise, aru tai tai ke koise, "Ami satta puja jaga khan tiyari kurise, aru ami sob puja jaga opor te ekta mota guru aru ekta mota chaguli dise." Aru utu malik Balaam laga muk te ekta kotha rakhise aru koise, "Balak osor te wapas jabi aru apuni enika tai ke kobi." Aru tai wapas jaise tai osor te, aru lo, tai nijor chulai kene dia kinar te khara ase, tai aru Moab laga sob neta khan. Aru tai nijor gahani thurise aru koise, "Moab laga raja Balak ami ke Aram pura anise, Purab laga utu pahar khan pura ulai kene koise, 'Ahibi, ami nimite Jacob ke kali kuribi aru ahibi, Israel ke bia kuribi.' Ami kinika kali kuribo, jun ke Ishwar kali kuria nai? Nohoile ami kinika bia kuribo, jun ke utu malik bia kuria nai? Kile koile pathor khan opor pura ami tai ke sai ase, aru chutu pahar khan pura ami tai ke dikhi ase. Lo, utu manu khan ekla thakibo aru utu dish khan majo te namatibo. Kun Jacob laga moila ginti kuribo paribo, aru Israel laga char bhag laga ek bhag ke ginti kuribo? Ami ke hussa laga muria di muribo dibi, aru ami laga pura homoi tai nisina hobo dibi." Aru Balak Balaam ke koise, "Apuni ami ke ki kurise? Ami apuni ke ami laga dushman khan ke kali kuribole loise, aru sabi, apuni taikhan ke ekdum asis kurise." Aru tai jawab dise aru koise, "Ami hushiar nahobo utu kotha kobole ji utu malik ami muk te rakhise." Balaam laga dusra prophecy. Aru Balak tai ke koise, "Ahibi, ami prarthana kuri ase apuni ke, ami logote dusra jaga te, tate pura apuni taikhan ke dikhibo. Apuni taikhan laga khali ekdum piche bhag ke sabo, aru taikhan sob ke nathakibo, aru tate pura ami nimite taikhan ke kali kuribo, kali kuribi." Aru tai tai ke Zophim laga kheti te anise, Pisga opor te, aru satta puja jaga khan banaise, aru sob puja jaga opor te ekta mota guru aru ekta mota chaguli dise. Aru tai Balak ke koise, "Yate apuni laga chulai kene dia kinar te khara thakibi, jetia ami utu malik ke tate log kuribo." Aru utu malik Balaam ke log kurise aru tai muk te ekta kotha rakhise aru koise, "Aru bi Balak osor te jabi aru enika kobi. Aru tai jetia tai osor te ahise, sabi, tai nijor chulai kena dia kinar te khara ase aru tai logote Moab laga neta khan. Aru Balak taike koise, "Utu Malik ki koise?" Aru tai nijor kahani thurise aru koise, "Uthibi, Balak, aru hunibi, ami kotha hunibi, apuni Zippor laga chokra. Ishwar ekta manu nohoi, titia tai misa kobo. Manu laga chokra bi nohoi, titia tai mon ghurabo. Tai koise aru tai na kuribo? Nahoile tai jani dise aru tai etu hobo nadibo? Sabi, ami asis kuribole kotha paise, aru tai asis kurise, aru ami etu ulta kuribo napare. Tai Jacob bhitor te galti dikhia nai, tai Israel bhitor te bia kuria bi dikhia nai. Tai laga Ishwar utu Malik tai logote ase, aru ekta raja laga hala tai khan majote ase. Ishwar tai khan ke Egypt pura ulai anise, tai logote jinika sing thakia ghora laga takat ase. Ji hoile bi Jacob nimite eku bi jadu nai. Israel ke bia pai kene eku bi jadu kuribo napare. Enika homoi hisab te Jacob aru Israel nimite enika kobo, Ishwar ki kurise? Sabi, ekta dangor bhag janwar nisina utu manu khan uthibo, aru ekta jawan bhag janwar nisina nije ke uthabo. Sikar nakha tok tai naghumabo, aru muria dia laga khun khabo. Aru Balak Balaam ke koise, "Tai khan ke gali bi nadibi, tai khan ke asis bi nakuribi." Hoile bi Balaam jawab dise aru Balak ke koise, "Ami apuni ke koa nohoi, koise, sob ji utu Malik kobo, utu ami kuribo lage?" Balaam laga tisra prophecy. Aru Balak Balaam ke koise, "Ahibi, ami prarthana kuri ase apuni ke. Ami apuni ke dusra jaga te anibo. Hobo pare, Ishwar monjor hobo, titia apuni tate pura ami nimite tai khan ke gali kuribo." Aru Balak Balaam ke Peor opor te anise, ji Jeshimon phine dikhe. Aru Balaam Balak ke koise, "Yate ami nimite satta puja jaga khan banabi, aru yate ami nimite satta mota guru aru satta mota chaguli tiyari kuribi." Aru Balak ghurise, jinika Balaam koise. Aru sob puja jaga opor te ekta mota guru aru ekta mota chaguli dise. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kena huni loise. Aru Pavitra Atma hi apuni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirwad dibi. Jai Masih.